Amren badong arong towar kehenorat kaningri. Karbi Farmer Association Teri Amai Pu Avinas Ronghang Hem Kang Sampen Jok Pontang Lo. Langhan KCS Unit Atumpen Journal KVF Apan Chisik Bomlo. Manja Believer Eastern Church along Sai Club Pen Kimi Jersey Kang Pupon. Karbi longri abirta kinang arad do anpan kardom pajir iglo kardom non karbi longri abirta kithan ponjia bang nini sami kabin teron pi non birtang ton ban arjupon iksena. Nijang karbi anglong ambreng constituency ke parlo badong hawar tuwar ke heno. Labangso tuwar badong pen hamren kachelat ke kengnai tuwar lo. Badong pen monukur angbong umrangkeng aroy arkai ke are ke jang hut bangso tuwar ke heno dun. MSC Rina Tirang Pitan Inkan Poke Chokpo Bonta la so tuar silam le lamchak chipi tikang chor bonta kam claim klede sai jokje nirmali tum thurpak sila so tuar silam arning kan wang da rat thurpak se tuar silam ponang lo la se prabjim pen tuar ka silam nang po badong hawar pini arni anda thangnat kaching thur avelang pase nirmali tum ning ripon hamren pen karbi longri birta sarlong kirong par. Yang sorosong surasong itu itu diklaim sila kaya sinetpet hamren pen badong kecil yang atabat kikeng nai lo kasinon apatai rong sor ketum ta selam lo amasi langit dia patai tin ta pondet amasi ditum kidam ke bang awar sai sikak apendak badong su pen hamren angkang ke kor kidam ke bang ta do bihek hek mar da do la sikidam bang la sinitum sor lo ting thora song amta ningduk lo kibi kidam la pen hamren atawar ta helo kikeng nai atawar lo ningduk pen la sini tum ta sor kirab do na tum da ta oni lu pasi kirab do na sini tum sor lo ting thora song amta klem lo na sin ko tum da do ni pasi tum ta put thon na kirab do lo la sini tum kinang sot ke tum pa an ni tum ta pata ting on ila sinon itu ma local MDC sinata nang pi ta so to bar ke me sen ja phan nang kirab khante ni tum chuniri iglo. Son trok atum monsam alam don kachitok MAC inkoi cap open for all polong chikroidon tekte 24+ organization atum pen pranke amai kangni panajok Difu police station along case number 254/2021 under section 188/143/353/341/506 IPC R/W section 4 of PDPPA. Puakoi pabon ponsi nep ingnang pon cheklo. Monda kado kawe law and order arona teng do ansi sai claim si Guwahati High Court pen bel PC jail pen pajok ponlo pochini si. Pini pre chiklo ni phai troxi adi kangsam por phai pho apor pen Difu district jail along an endam si kangthum karne dam lapen hem kang sabben ke jogning arong chipi rintilo koila mati pen joysing teron. Panjang beng bangala lo lagi demokrasi ki kroy kre tumsi nili panjang beng lo nili demokrasi aron besi chesong ke Article 19 of the Indian Constitution long freedom of speech pendang lo khala dak pinangan ke tok doge song ke seng pendang lo angton dalam handak tok lab lo ke ni ha soteng si kam che klem lo khai pharman long ri pharman si chesong nili me thang jung jung che paplang han ni kam klem ni ke sita pini khai phani chesong phani jel thap sita komane ke chupang lim phani jel thap ke pipo no thap ke ha ni avina song hang le chok che gali khai phan si de tung ka chesong khai phan ni avina song hang jung jung le chesong gali kar bi ham phang pendang lo penang ana ham phang atum kar bi khai kar bi long ri ka ching hona tum chesong bom lo ke tala son ka chesong nok be tum phan ke ka chesong song ja pu tum phan ke jal si thap thap ke lasi lason laso bang TV ra ilitum jasemet itum khai la perito long ri ko son si ke cherai komi mahala bangsi itum paprang na ima pusini li kamatha si tanon nili phan son pini la bangso nili phan la son nanga pa beng pen la bang ke si itum kar bi ham phang phan si therak me me la pen ningduk me me la
lapis ikut pannya bani pen lam thiek lang je nali panai pannya ke kargalo ten mos konsil siam jene pannya pola seputa kona hobo oh laki non ke ilitum thek dak lo ke autonomous council itum district Karbi Anglong district long sanon cabinet rank minister pada minister level along an bang ke alang tum si ahat lo je Karbi non ilitum ne che song se ni tum jung phale song se arleng theke man tang do pharman ni tum si che song arleng theke man tang ari soi janga suma tum kadu vi tum phanda pharman ni tum che song hatum ta Karbi lo ni tum ta Karbi lo hatum ta st lo ni li st lo ke nili vile road atake ar alang li to vile road atake ar lo ke ti nili phanjel na pathap long alang li tum na stand nai polo but where day ni arjun tum tu kuna sikat lab lo tela suhut ke mate ni itum khai phan itum ka che song phan an song ya po tum phan jal ka che thap lo hello mai to kam lo mate la ka limati ho la lo ande lapis ikut lo la soni kachidon tek thia alam botha kanang li hin pen la bangso ajo ini ben sinang li panjal nang beng cho oposi nang li hin bang khela ke momo da protective bula implement mi ko la pa private nai puto nang li pui mal bangso lam the botha la ka hok lo la ke repeal back nang po athe itum ma khai phan si ka che song asong ja po tum lo ni tum ke welcome lo ka peace court welcome lo ni tum welcome lo alang tum phan ding lo na so ikot ke pang da lang ni tum pen chingki che tham lo pu lang ni tum ka do lo te rang sa tum pen dang lo batai chingki lo chita non last jun to ikot ke sign long bang ke hala so bang ke alang tum reservation ki pialam si bang lo ঠিক আছে পিডের lo non pider pen ke itum chichini der lo penap dia kisung kumasi phoji ma ita long le phelang to apiso so kadu vi ta ka phere mi mengang lo si do pogi penap di si hala hai ni tum pe thi ma tha pe sila lo ni tum da ku pini mithanga le bhan le kam klem le lo lage jase met khai la pen long ria bhan ka ma tha si ni tum chisong lo ni tum pu lo sita la so ka chisong le ni hen kan sam jana la pen par hala nang li phan kes nang pa bon difu ps long pe nang li phan son trok kes nang pa bon pa tha ka nang li la bangso puthak nang li kisei tang mate nang kichun tang asom si non mandul masalah bel pen si bang lo nomor ta sang kes bang ke du kok lo ni phan la ka so kes bang ke ni phan ke prevention on damage of public property section 4 tanks ni phan kes sang pa bon whereas I am not a part of that protest la pen la bangso present gali sita but I was put in jail like very unfortunate for the Karbi society de ahok lam lo la ke ninduk meme la pen ni oi min ani ki ka so se mandal te la bangso akes jitu nang li ciklo yon thasu se reman lo pinian polong te jiti ni phai truck pen pinian polong te ciklo yon so se cholo la song bong pen nang li la bangso kes ke chidan lo nang li phanang serap dang chitu dun do ma nili phanang ke chera buche to dun thang ta ave ahok alam lo non alang li tum terang sang tum pen bang ni tum ku chatas ko se alang tum pen ni ta help ko son ma da family tum pen ku chathan sa alang tum pen help sin ni high court dam lo la lo ta pe kalam ke ni dan nang li phan ki ju sin nang kar ju kang tung bang la han lo nang li la long ria phan dia da phan kar byang lo phan charai kom ji phan sin nang li la bangso hem kang sa ma ta man nang li dam nang kok lo la bangso puthak la pen non nang li la bangso ni li ba hawar phan nang li isi la bangso nang li akemang akar I la bangso nang li chithan ta ki marar phan pini birta kala arat tum nili jasemet pini ke da ke nili thang ta comment mo velo athe jasemet pini bang ke nili hem kang sam pen ke jo posi ne la hala so lam nili thang phelo pini ke jasemet song la pen khai la pen long ria lam pa sa bang posi nili la si than chot ko hala so part bang ni non ma comment pe thela till today I am the president of Karbi Farmer Association so we will be working together with the 24 plus organization regarding the issue which was signed with the 6th insurgency and the state government central government and that was very also unacceptable so that's it Ciklo yon ran sian la si alang in jer pen jok si pini hem don ra priar pen ka chetheglo la pen ri tum na chitong long ko la si tum ning arong pik la pening sam pikan lu non ke wang ji alang li phan nang li tum non ki jok pe nang li tum ning arong pulu tetapi non ke wang ji alang ni jong sia kemang ni le wa war phana kemang do kok putan nang li tum jak kong pen bidi sori pen tame alang li long ka cherap ni phana tuma kemang do ma nili tunge la kemang alang ni phan ke welcome lu nili tunge alang ni phan ka cherap ka chitudun jike alang ni phan ke nili tum nili ninga klong la pen nili bhawar ke alang ni phan sing chong hong prong ason si nili tum ke ning ka chong hong ding ason si alang ni phan ke kai kita chulang ding lu to war ki Anin kanwang ason thak Karbi Anglong angkang pregjam hawar along Zonal Karbi Youth Festival alir dalon katalon ponji apan chisik chedang pon bomlo lason de rongkhang hawar riso nimso rong aje panang te bok bom si langhan unit atum penta chisik chedang pon chenglo hongkram pen longki rongpi Karbi longwi berta
Pre-nipai Troxia dap a porpen manja ai thiadung kedo manja believer Eastern Church along Sahe Club atum ki mi jersey kang pupon bangso jersey kang pupon along alohi aman pen BEC Difu Father Albert Gutti social worker di Penterang BEC manja father T Donggal atum Chitongdun Aji Sahe Club para itu jersey uniform nutun birta pon kang ton pon iglo dome thak me kardom